abusiafo ema mu nyina adwo ema mokwa aba anwumre me wo case ana ene ya san ba mu nchen nene ensema ye beka ho asem no ubo so obesua na ema bebre no chena wo na ma oya ahweye wahumra no ba bia wo so ugina ene de ugina mu a ebetimi edi ama wo ya fra me vim lady afia pokua me wo case ana se de afia da anwumre bia ye no wo de wo ribi wo to dem na wo enjoy Friday night na masa life is short enjoy the Friday night but ye beboa amo atemra no ase ne case ye beka na ho hia wo be kunafo bi abusuafo tete no wo mo ginkora na firi nsem ye beka ho asem ye beka another scenario ye tese na ano de ekosi kumase abonten so ye se kronfo ye so wo be ye 1000 say ya meme be che no woro no ho oba chese ebo na deja ye han ye kane akramfa no ho ebi biem na ebi yese na ebi de yensa sebe ewura ne baabi na Friday anajo fiada anajo mpese meto wanu mu na chese de course nyina na police fo akwache nkrofo ya identification parade ya de nipa bi agina mra no wan hwe yie ensem beba ene me case na ebehwe sansem ni nyina na ahwe emra no senate ehe nete ekosi sen eba ne sen ni nyina enu ti de me case na ya de abro no medim bi e de vim lady efia pokua ya ne lawyer fo okukudam ene ebetwetwe nkomo no ma che ba bi amra ne da de ese na efata wetu megina mra no so awarigyae na beba wo awaye ne ye hyehye wo se asem no wanya okoto adwuma na wo ne obi yiyo se nso so sikasem o ni nyina no wanhwe ama obi ensisi wo me case ana ne yentwe ehomra ye meto aso ye beba sisi a abusiafo ya sam makwa ababio na medical catch or dada se me case ana ena yede ebro no udu TV na to Adom TV a yada asese ode ato Adom TV ye wazo ye nti ahada ahihye mra program me o case ana na etumi atu ye nyina afo ye nyina asua de in fact ye sha asese me o case ana yede ye adwuma mi sei me chen pocket lawyer mfichire lawyer akora me chen msua ne ma bebre sade ba wona ba bia na bibia beto wo bia no unu unu akora na bosia boba montam unu kunu kora hu sade mra no obeye no no wabo ho ban na ochina bibi ba ohun de wugina so nti anwuma ye da asese wa me ye kwan se me wo case na yemra wasaso odemo emenye dwumedie na de case edika na asem na behia nti abobo ye so case edika ye beka ho asem obayi wo so de Mrs Otu oware be ma di David Otu chese ma me ani abre pa chese na yanka na asem a wa hwa ade akora beto ma me no so nti ma me twa akoma to yem wo so oware ni kunu chese wo ye ya na omudo yi ati ahwe ni dom ni ade na be ma yes wo kusua ade na ma me sua de me so mebo me yema boso abie store kakra na me de abo abusua ampa oba ne ye oso mo kotena Jamestown be ma ne fie se be ma ne fie no ye be ma ne papa fie japade ana ono ye de ma no dan a ye de ma no enmu no mo kotena ye ene oba yi susu bie store kakra o de boa be me no kwasem ne so wo moto wei ono so onya akwadro store yi so ye de no ho yakopon adom mama wo nkoda miensa ye a chese de odi kan kra no mfie nson mfie miensa ena afi ketekete kra bosumi du no mu na no be me ya kra se okwa ya ba obi enim ba mo wo chese tititi makonhye aba be fa no ema de ne ko abusuafo ba ya o mo se dan no a wotimu no wontu adan ya eya abusuafie nti otenemu anya ye nya ne kunu dia na ode ama no so obeka se ono ni kunu no mo ye ajapade na ho mutitu afi kra do mo so mo ginkora miensa no de free ne ho sanso wo mo de ajade ntuntume meje nkoda no emmo so se ye wo ma sese mami wa ha yeso ontu oni ba bia woko wo ye ne den yaka bibi se da wa ha yeso se be ye na mami ne kuma beto ne ye na nso tie bia wo chena wajapade bia papa di gya wo ye je afru nsem ne yetumi aka ho asem ti lawyer fo mo de nyankopon sham se de bia munya aboche na moba lawyer Kobi Mensa kwabno ewusu Mensa wonim ne dada mo de mta frɛ no Kobi o emi nua be ma prekope lawyer mo akwaba Emrasem Chambers ho na lawyer wo ana wo boy pa na ye papa baako justice appeal o Supreme Court won so otu ye fome akwankyerɛ se de be a adwuma ye betimi aka ne yie na mra no ye beka ne yie wo ye ne aye kasem na Ghana fo ate ase lawyer Jennifer Nyameche din de to so no kwa na ye ukunu kese ye wo be bo me yonko ni Nyameche oh mo ane we de metwa ti Mrs Nyameche lawyer ye mo akwa abanso okunu si yada so lawyer na no ya no call conference na ji okusua bia kan ani nyina se de obeboa ye me o case na ye frɛ ni bia na o boy yada na se bebe lawyer akwa abanso me da se me so na ye case de edi kan ye ahmeti kakra ma me asemi de na ye be ka che na ma me akuma to ne yem se mra ne betimi aboa no yo if ya na me chia
What's for Nina? Michia mo share show you the beer, Friday beer. Miss Andy in Chia son come mammy mammy. Mammy, a friend Juliet as some point any birthday. Hey, and your mammy, happy birthday. Baby mamma, what your baby will die no. No one can lawyer in Yano, mammy, that's why. It's Shanko. See, Michiano pa, new beer. And there, yes, Sama better enemy. A year as Sama, a ticey war, your crew so pa. Yet I to take, say, or be a fimo, maybe an year and a ma, yet two me film down mutimono. Na, and Nessa in Rabbi Niho, and Rabbi Wahapa, running a friend PNDC law 111, interstate succession law. Na, interstate near woman, na such any say, obi a wafi mo a wenja ade a yefe no samansew ana say will e wo brofo kasem anto ho na nini na no sa will no e wo say e kire senia se wafi mo a wejapade no senia yensi fa enche no enfa nti se wanye bi anto ho a na wofi mo a na akoba ne se bia wejapade na e wo ho no obia keke betumi aba ho abeye ne ope but entisa we fi mu na wanya wella ye wo ma e wo ha ye friend PNDC law 111 and no 1985 ton yes which means more than 32 years na samrai awo ho na imranu mu be hu se obi fi mu a na wo yire ene ma na omoti dan mu sa dan no se ofi mu a ne yire ne ma no dan ne ye omodia sa na amra na ka eni se obia ba dan no ekopre man say dino baby omote omabobra omwari ye omoye ombibia no dino so we fi mo kwa na oni we mpo a oba na na so obema no a ni anasa ni kunu na ewu ene ma edia se oye ni ho na nkola wo ha nkola ne dia se nkola ni ho na oye wo ha oye ne dia nti eno anu na lawyer yen twa se de unu aba ikan se na mra ne tie na we die no se edan ne ye ne papa dia be ma no ye ne papa ejapade ono odi ade a ye de ma no e chefa ewo mu na so abusuafo se ye abusuan ejapade enya abusuan ejapade se papa no ye abusuan panyi na ye abusuan ejapade a ohweso na se papa na dia na odi ama ne ba ne ba nso timi de ma ne ba ne yire no nti se bia ne papa ne wuye no oye will ana se bia wanye will kwa ye che ejapade nde be ma ne saka ya ono so betimi owu betimi de eja na yire ne ma sabe pepe nti in this circumstance no oba ni kwan so otufie ho ono ne man ina also omo tena ho because omo ye entitled to that property nti oba ni tu no otu ye ne de wrong was so san betena fie ho but se abusuafo so o mesesa ne ma na aka ne free dem also court in terms so in fact on for police station san no court because the omo ye no intermeddling say obi awu na onye ho krata na say to me can letters of administration onye ho to me ti say busuan panyin bi dia na odi wa ope ye de ope ewo obi awu ne property no no eno ne intermeddling crime ti on for police station report say sa no mo ye na afi no onko we district court na nya ntemma no lo ampacho asemi a Ghana police for omunim menti bi da so much obi ase intermeddling cases or there yeah police for achi omo and I court but we requirement of the principle the law now say or say report for police and san our court cry na patron cry no omoji omo ne omo ye nkrafo na nkrafo di ejade no so na obe chire omo fa ejade no nto nchiansa omo fa ejade no we parental issues se bio se oba na oti asekra na nikunu no oni nikunu no ho na ntawantawa ba mo ntem na omo gya aware a ye be hwe nkra no omo age ene de ne oni condition ya obetima hwe nkra no ne ye de nkra na ma omo abusuanfo mam nkra I see omo maame ti ase na ho ne betima hwe o martin maame enti wonu hwe age na maame no wo case ana chese we no set maame ne ti ase ye ne man abusuanfo ne mamu kra enka ye oba ne be ma dia anka ye be consider say the best interest of the child say bia
obi ti East Legon obi nso ti sebi baby fufuro bi ni ehwe say East Legon ni wo scan ni san ni ma obi ti ma hwem kra ni ya ni akonsider say ne be ma East Legon na we dey say ya abusua na ye parent ono na achema wo ne ma ne de abusua ne mamu kra omu nyan sa enform ho kra eye ne ma Ghana has nkofo di abo eye ne ma eye serious lawyer the only abema can say abusua for we omu mam ma me ne ba say de no why desperate wasu ama che say super hini no wotete abusua for ne mem say the only abema can sani oka na pepepe ebusiafo ne mam na ade ya moye ya oka say crime bibia ye betumi achi watum afe baako ebusiafo no mbede ma betumi ada na na mra ne omo nchi obi ne afa ne nya example a say ye omo ye onso no ebia ye fa ne say ehunehuna bebre wo ho because I na nkofo feel say me na mahwe me ba me na me hwe ni school me tia ni school fees na wa be ipeni na bia wenya ana say me na ye busia ajapade na ebe kan ne nsa nti sesi ano wewu a wo say samba but anya sa na tie nti we say na dan ne nya busuafo dia enya busuafo ne dia da say nakopon champa nti maami de wote ye ne sere wa fa tuti men ha men tete fa police station said the lawyer kan na mra nya adwuma na Ghana yesi sinipa dodo ma bre oh yanko ya sama to so mienu na ye ne abre case mienu ye de babubom ne aka ni nyina na we de ayi na anu asem yesi ye bi kuma se de o ka se mre bi na nkofo ye obi se me be ma yira me se obi doctor pani vako ya bunu kunu ebi na anu ekosi kuma se abonten so sa yesi skayira juro e bo obey yesi 1000 obey se on 5 wo so wafa na evan se to de bi kra ye begusa lawyer for se ehunehuna na ze de lawyer e intimidation ehunehuna enumunu na se nipa ne de ahomete agitu ame na mfa ne ebo no ne ebo na deja oba abasia oba akokọ ya ba na ha mu meme so tokro yie mu na mu nyina mu free ba esebe anwumrade asa so ati asadwene mo ne kra nya man krofo tirim so asem ya amamte na mode mu nse wurawura ne ba bi ne ade na nim na ebeka ho asem ne awe se eno so mra no wo mato ana ade na mra no ebeka ewo nsa asem sense yentumi ntena ho e man krofo enye nipa ebone esante na ni nyina yebeka ho asem ewo me okay sana lawyer ma me chase musa o sa asem se gidigidi ya bati se de na no esi kumase na wo mo ejojo wo bayi ne ya ede adeja beto abonten de odi video no otwa video no odi beto abonten no wo de yenchem sa case we say kra no to obi dia oba no betimi de bibia kokot koso nkofo so e kromfo nti on de enko won kana no ntum kra no nkopɛ ne ba bi ntina why na say we kromfo so wo munyina kumasifo nyina so we kromfo nti obi nam ho na say o de to ne so we kromfo ana ye so we kromfo wo so no krombusa na ogi tum so we wie sika no ampa ene ye na mra ya hyehyɛ se ye mfa nsɛm kokot na ho hia sa wo ai na so hu so obokro no so e hu ne sesen se juro o se makola to ne be otumi na wo fe hu no obi ede ne sa ma me nya scenario se si ye ti hei se mitim obi a hu se mitim na wabomaso waso mbo na aboy na obi abehu and so there is an underpinning oh sanity o say bia obi wo ho a bia onye experience obi ase se wato abasa ma na ko obi botom da emom obey careful sa ne ma enye easy se wona ma wo to abasa obehu a enwura boto ni but e ko pre no eto de bi ko tumi bo obi ani sunsun na enye wa shada assembly to me okumase sa me ko je obi kwan wa STC me ko na mkohia madamfo baako na yegina on na bus ne ma me ni di nkomo ana nipa ba ho na movie to another place ye movie to other place no na ne bag si o bus na ba na mse me kofa bag na bre no me kofa bag poly bag and traveling bag na okotena bus na mbusa ne say o the bag ne be sha ase ana say o the be fro o se enya ne dia no fu se me fa bag na madamfo na me ne ba ye ne dia afia asem we senke keje ti anka enya se meti hei o se bag ne nya ne dia enya ne dia ma mi bi dia e na odi aja obi e na oni bakro odi ja no so aja ho fia asempa na mka chori o nti me the bag ni ko si back ko shia ma me no o so wa for my bag chese nyame nko asa tan afi na me law school nyame nko obi lawyer ye bebo nyame nko enti when it comes to some of these things I was say ya hyehyɛ mra
aseten mighty any society mo ya hyehyɛ mmra ye mamra ne nya adwuma oyonko da ne oda ato me ne ebetima to okina me te story bi a obi wo ho a enkofo bi di ne bone ai onam ohia bi a osi joloye ne enkofo abu enkofo na 3 times okunipa no. And when it comes to these things, it's so difficult to arrest. This one, unfortunately for them, is on camera. When you money, the old you know, what are you saying? A bed diamond of will be power. And the young guys are dear, and what our coin be also. You may catch a gunner for you. I'm a lawyer. I'm a now. You because some of the cases are more Casano, Modia Banim, near assassinate a lawyer. Now, if you what's your ban, now more. I don't know. Now say the lawyer case will be or say unnim, but unnim no. We so be on any cheap pounds. Sometimes Makola no money idea. A drew Christmas here across for back. If you need to say any pod in a too. Now so kwa kajula. Not all evidence on Nipan will yes cano. No evidence. So Nipan so on rights. One say only park a man or horse said a bebo Nipan home. At the same time, no, so who say, obi to me innocent, no, be so to me guilty. Inti no say, who ye be bia, what ye doing, who say bia, who name obi backstory in tia, waba abe to sa situation no. Ebia obi orden inside to be, ebia ediane, ebia ko sebi na oton. Ebia the whole day, ediane nkana no. Unto me who no mobo, emisa ne say, krache, I didn't know the one side to me ko simu. Ansa na obekike mu julo say obi mbehwe no inti most of the time no na ebia asem bi we chinti na ye was a opportunity na omo beba begina judge bi enim aka omanum asem say bia say ni say inti na ye nti amekoye esa me counsel enya say me ka say obi onipa ko na ye bone ne pa chinchina chin ye be jana manako say wa ye bone no wa ba enim ya hwehwe mu otwa ntrompo a ebia ye be fani we say means na ehu say ntro no otwa say ye hwe ni na ye tie asem ni na what we are talking about is fairness and justice say ye hwe asem ni na mu a na ehu say wo wodi for a ye be ka say we di for ye ka say we nsusu edi bi ma ye be ka say we di bi asotwe e da ho ma no ye de be ma o It's Yanka say me and Chikronfu. Okay. People shouldn't get it wrong. Yanka say me and Chikronfu. But to pronounce judgment. Say on there we are. On there we are fine. Faneko your friends a police station. Na yem processing yem faneko court. And pronounce judgment. Oh, just pronounce judgment. No sentence. No, that's a kangaroo court. But lawyer say na say na nkofo say judge for ne lawyers mu amumu enum ne ade o de kwa police fu kobra no ma sheda je kakra allegedly even ka say sa no mu nyina ti allegedly o ma je kakra kobra sa o tim na kromfo no hu no roba na onenam nti na ma nkofo bi ebufu say eh ne order bi die e be na haya ya ma no nkokọ no akotua lawyer bi etika no abekeka brofo apututu eno so nya point ade ba ko a Ghana fo nya ho ade ne say si echi obi owi obi sika na ye giska ne manipa na ye de nipa nko police station obi ene ho ye follow up police for penkofo amomo di adanse omoma eno so si and why do you blame the court? Why are you blaming the court? One kasa as a citizen no you are not doing what exactly that is how to aba and who want the dance no person police for any say to say ye chena na na ebu no ne ye kuno no also ko dia dance ye duedue hu sa asem aka na yampa na go wunyi ze mo aso mo kan wo de asem kokoto ye ne case ye bu ye NHIS mfie be mienu ne eche na okoba o ka sika waduma edu ba bia ensem bebre but na nsen ne eniema contem because court na doors say court na doors na wo hwe district court nya de kra na ye increase case omutimi di no the cost of the mo so nya boni bia o conviction kwa edu kra mfe sanity but wo hwe the position of the law I say better say be manipa na am guilty free than to put one person or a friend is saying innocent in prison on the last na me analogy about say emrane say better say obi a nipa 9 omodi bone ye be jai omo esin say nipa baako
onye boni ye de ne betum eno nti ne yesi prove beyond reasonable doubt sa prof no em say yenya ntiase nti that be so mu chire mu prove beyond lawyer prove beyond reasonable doubt ye asemkafo ana say witnesses adansefo sana adansefo nkofo ehu se boni bi ikoso a aya omumpa mu nka aya yeso ewo ikrom ha se bia yekoka asem no efia ebia bi bedane aba abeto yeso bo ho so circumstances na wodi hu ade no wa wo hwa sudden twaye nti wo koka na tese wo de wo aha aya most of the time sana esi nti no aya ye adansidifo a wo betumi aba beba otaba beka say ni ene ade no koye nti no asem no ewo ha ana say ewo ha prove beyond reasonable doubt ne say ewo say obia a obeti asem no odi nani hu ana so odi na so te say ni na koye nti no eye more probable say onipa akono ebia wanya ade no ana say oye ade no obi onam ho na wonyansa kakra no so oti asem no no di nani hu evidence ana say bibia e go say odi tu say otumi hu say otumi hu say we die either say waye ana say wanye doubt be any ho say word doubt achinyeje bie ni ho what you say nti sana nti unya nkofo a unya evidence unya nkofo mbeba beka bia ma wa sem no so ya dream to ho because e bo ha circumstances no you share circumstantial evidence and other things say ye dey dream to ho a does it make sense say ade no enya wo na wo ye and I say does it make sense say ade no na wo ye but was say na no dey okay madam bi ne wo fa ase Cape Coast Omako yi omuti we keeping us yes I'm not best comfort achboy no am ya sentence so 25 years abranti e di be 28 or say 29 and work 25 years wanye enso ye de no ko mete story bi nti we say die say omko university yes omo read TV room no bi ya bieja boys so che say omo school ho no bieja no che say oh help no mo nyina ko no mo nyina mu duro mo say eh na ye bekum nipa macho men omukọ no mkoto macho man baako onye se macho man kwa ba ne muodu school fo mienu webu nkotodwe na opa omocho mienu ne se omache ne so oye kronfo no so onye kronfo na omunyina tim mom bro no kama be se boso me echi bra echi se ne tie ne ya omde ne ko so se atim wawu obi antumi hu se bro no dia ba BBC no boys no ebetimi akase wo mo na de omo ye no boso me no ebetimi de owo na so mo emra ni mo no se bibi sa si a ebetimi blame you between 1 year 1 day che say afi baako se obo obi se bi obema bi bo ne yire ana obi ko bo obi ana obi ko ye bibi a e free da na abebo no ekosi na fida ene dako ye de be so owu ni ehun se bro na abo no na de sa de ne ba ya o mfa ho ni emra we wogana hopa afi ni edabako internet say we boys no ye betimi de asho mu yentimi nka no straight away sa ebia na akwa no problems bi ana bibi kra na akosi foforo na amanako enti ye frɛ bibi autopsy omo be ye autopsy no ehun say bia obi born mfe sa na mfe ne break ribs bi na akoko no ansa na aba eno kra no ye bebam abehu nipa omo born no minim so omo benya footage say we ya I don't know it's very difficult to prove crime very difficult and our society in some what is said the American nipa na hu fe say akromfo mo ha no mate so omunka Ghana for it sa eventually we boys in the area omunkoka so akromfo ba say na police ye ni mo asuma onka na police o magic into lawyer o de enkomra na emeto asase mo so na ehwe say we omo say mo come bro say prove beyond reasonable doubt oni person ko foko che no pache nti wan wi a ada na pache wo so wan wi a wo pache wa yeden nti ya beba ne aba behwem ebusia fo me yanka mo say me wo case na e na wo hwe ye wo live wo Adom TV so ubetimi ahwe efia poke of Facebook ubon say ye live streaming wo so wo question bi a ubetimi abusa wo chena ko to senkrofo bi ejulo e wo so okodi akire ana wo mu no wo so okodi akire ana mate bi asa mo ba yenkodi akire ana
ana se de ya kan busuafo de wo ye abusuani obi awu enum ne ade ukọka sọ ukọje japade na efa ho ana ye beka ne nyina ho asem nti ana ye bie line sentem nti wo de wo hwe screen so obon se numbers go so freyen mesan bobo so ye ba nti ana ne homra ne meto aso me wo case ana ne ya sam makwa babio me wo case ana na wo share live wo Adom TV so ye wa azoye ye sam frɛ me vim lady efia pokua na ye to ebo bie mranim na wa humra no na se wo japade se wa ware ne yesisi wo bia wukunu woni na ware court dem wo hwɛ ya na no maame ba ko frɛ me mfie du ba ko papa ne se okɔ ware foforo na me se madam na watena ho oboa oni sa right no stop no wo kɔ ware foforo hwɛ wo ye fia ware ewie lawyer for say wo mo tire mi o chai mi gususua mo vim enti wo ye fia ware na akɔfa ayi court de o yire we de o kurase ni nti sebe wo kɔfa foforo waso be ye hye wo ba foforo no akɔ na wedding no e bogus wedding na maye no sa na lawyer for no tire mra no bedem wo be ma no kotumi dem na very soon o se ya cheche memma ni bigum echichi mugum a mamani ada ho enti mo case ana ya san ba bio na ye hwe case we se de no bieja na o mafa no commissioner ya ma numbers ni se bibia to bia de frɛ na ye wo bre na lawyers nya bo chenchecho mu 0302 211 701 ekosi 704 0302 211 701 ekosi 704 ne ento aso lawyer case ya ayi school for de o mu si bieja o mu so o mu koye no bre ya wo so wo nya ebone ade na apacho say I will say situation aye emu ayehye onim asemkwa a ebetumi esi nti e bia ono thinking about ne basic instinct to protect ono ne life nti e bia o so am say monto mobo mu asem ka me asem ka wuti ase e bia eno na opese o ka na o pacho na mpo mo hu say o pacho mu misa ne say nti ade nti na mo wo pacho we wo hu say o pacho nti a nti wo wi ade nti na o pacho there be enti pacho de a na chese o there be bisa no man opportunity no nkasa aya sa de me so me hu video a obi de send me there be anya oba de no me hu eno so ko viral eno nya wo kan me this week ya taxi ya di ordinary car akotwi sa kia ko moto o mabu ne kunu taxi one taxi o mabu ne kunu na ne maame yes so distraught wo so say maame ne so wow intokwa kitwe bi na mo se ye be kire hunyansa na mabu ne kunu wow when na instant justice enye no maame fa Arizi Arizi good evening who free here good evening who free here Roger mkase fi bogo se o me ante o question because you have a question maybe just an addition to what you are saying but for you do my here maybe in the Ghanaians no most of us no we are illiterate in terms of the law regardless of the fact that you are to school it's a mess lawyer and there through me they follow on in here some day the Ghana Bar Association they should come out to educate most of we the Ghanaians both the enlightened and non-enlightened and because most of us in same way we don't know that maybe you are right but because of the ignorance in terms of the law now mo be sisu but what matter I was the man to ask me you are 100%. As in the in program media in the Ghana Bar Association specifically to educate Ghanaians on the law perspective. Na ehia won won tuma nya ehia na ya ye nti yi dey na nche de bia na wa me lawyers enwa ye bo ye brempo ansa na ye nya lawyers wa bo ehia no waje we dwuma ho mo ano phone was be reset no we je ho na wa besan no wo che yi nche ko ni chambers a wanje mpo no nye 10 million asa na we take wa asem nso wa besan me no ya adwen pa Ghana Bar Association odo wo won jim odo won jim na ye ncheche mankofo both the enlightened and non-enlightened ni young and na me ko before boko no people mo okay nti me pede me nya officer number ni discuss mo ye me nya lawyer na wati chim me wa so ebenya hondodo ye lawyers ya apon chonti ibienya efra ameze number no mo obenya abotel nti na mepon wa asem no wonya abotel wo ho papa na we nya abotel a che nsem nti ye wi a ofre ai mamko jima ma no do mpocho efre the same number ye mo nkomo ai mamunko Jemima was a freedom pocho higher Sanfre. Adams, Mpocho, good evening. Fine. How was your bokoze? Namiadum. You, Mpocho Maminte, question. Marine is
na me dey even at money like at the smart service alone me or mama me work and pay. Ah. Na car no later go be we am I ko car later na shi. O ma claim insurance na o mo ka je so mama me 2,240. Anya wo dia ne dia unim. Wo dia ne dia bra Adam say anka me enwie program na ka frɛ na nya bo cheche lawyer mam. Why? Because all dia na is a contract. Na lawyer se mrem no ommo why? We ya frɛ o why me sere wa abomode afrɛ na afɛ nto aso. Nana adwuma mo adwo. Nana me mo adwo. Aha, oboko de. Nana mama nti o question no sense your contribution so a. Nana wo mama nti o. Oh nana wedwane. Ya san frɛ. Why munti ne wa frɛ na ebusa o question na afɛ nto aso. Auntie Matilda wo Worcester Massachusetts they say wo kodi dwanum ne ade wo India na ade aba. Ene e wo store akese Auntie Matilda nyakopon shaw. Na afɛ yewura ya wo wusu mensa. Wo no ma Mercy ene sister mama ti wa munya mo wo Worcester mpapa no. Na say the Worcester for mo hwɛ yi na munua be man so nie chocho mucho lawyer magina boss den dia chese me ma lawyer Friday night ya ko be kwa chile magina boss one Mrs. Wo so ncheche nti na munya ehu adaje ebe boy ha sei no nti edamase power ha Brahim pato good evening enwumre say what dan boko de pato mami ti o question no mami ti o question no Hello. Brahim mi ti o question no ko so kasa But na me Adom boko. Ai me ba so me je na. Ye ba jo tie me. Ba cho mi tie o. Me be na. O fie. Na anajo. Eti. Number 5 ya konfo be fa me ka. Ye ba jo tie me. Boss mi tie o papa panti ko so na kasa why? Na on ka no. Ena nure empoli nyana no. Ena tense wakese dia stack ne kana odepo. Ena osoriwe mo se WhatsApp ampempo. No, udi muka esanka na ndi bodu we no. Ena se sampa na no be fa na phone. On fresh daveja. Omo kumo ye o odana no. No fresh na. Daveja no so fresh place for. Ena omotie police barrier da na akodu ko yegoma kotun ama ya deni wo first court na so boys ni so no ediden boys ni so no ediden na ni zala ya se uti ku yaka ama ya take ya dika na fu ya wi ade ni ntem okay na uti ni kata kata ediden ana my lawyer say enchire omu why wo na ya lawyer for wo mu nche omu enti osu betimi afre bra sami ke tewia no sefia ebe den na police officer can lawfully send his or her grapevine without being harassed or threatened. I mean a particular officer wrote exams and out of 2,180 passed. I want to ask how the officers I don't understand about grapevine. Bra, grapevine they has some concern level. I say rumors go fi Adom be say Romeos. Auntie Joyce, Pacho good evening. Pacho good evening. Pacho wo pa ani Adom TV mo no chia. Pacho me entie wo question no. Pacho ma family say. Me papa. Okay. Entie TV no Pacho kwaso kasa ye to nka not permission. And I see about also edan wo so nti na say ko ye eduma kakra bi wo ho e na 6,000 for akọchọ stop work ye ko ho no mo stay ye hwe we papers no ma se mpese ni bisa say uto asase wo be bia asase be bi oto asase mo no ma we ndenta na say obi fu ne ma we ndenta Ota sambu se bi uto asase wo ba bia de uto ye bi e to wo no ne ma we ndenta na say obi fu ne ma we ndenta last week one hwe wo hwe anka lawyers ayi wo ma ya no ma me mani nya no ma lawyer uto asase ade uto no ho na wo so ma o de ncha na obi foforo
first of all, say the asas near any dia. Obi ti asas so no nche say any dia. Aha, nti the any dia no. On na betima ma indenture. Aha. But your sister so wanya eyi na mama ko Vesta, bra Vesta, Boga, good evening o. Evening, Pastor. Hey, Oba, Vesta no, hey, me pacho me ekurase ni nti facha me why. Me Vesta no me nti bi da. Mama wo me nti bi da. Pacho me nti o question why. Ayi me pacho na no de na esi wo kuma sana na me me pacho yo. Me wo video na na ho me pa nti me pacho asotwe bia ni wo ma sangrofo na na. Police work crash o mo enne enra o mo identification parade so obi a wote kuma se bia woni mo mo a uhu de course no woni mo bia be identify o. Tete pa we say dia na ama ye bre o wi asa kro. Oh mama. Ene Ghana. Because me cry bia so me da. Me ko London, me ko top bag. E was Sunday market. Na me ko do ye no. Bag is same me nim sa bag is same but me san fa ni pa na bag is same. Me wa man to but me refuse the bag na me dey assign. And I me ko no so broni ni gina wan cash you because ono ni mum rant oni me say e den ya me drew by a train station. Obema police at me. And me go do be na me ni ba me won say ma fa bag no. And I me say call back. And I me go catch so me sorry. Me find a bag. I say yes I know. Oh sir. And I was a Ghana ha ye dem ra say yen sama ye ya de bia. Sir. It is some crowd do. And so where they slam or more counting in a mamma ni wo me wu say emra for Ghana ha so. Na ye bre. Mama Nyankopon sha boga he na otie. Me ba ho ma very well. Metesenet. Mo also mo restaurant bi wo ho no mam say one couple board for restaurant. Me ba ho very well why. Nyankopon sha Matima very well. That's baby. Ya mama no so chess ade na nyetumi to obi in fact emre bi mama bi a say one of the mental hospitals said Canada ni man na igu Canada oba ha mo ye ni treatment na ode ahonti ade menopause dementia to me bam won kai ba bi a ote ekro si krom se beye ya body naked si bibi tu asabe na se ono a chese yare o ni edma me abeto abonten ya wire ni tire hu ya gune ni mase obi maame na me dia kamakun ahomete enya sa me preach violence but to be I am hye so be obi basa no wakunu taxi driver die ye kunu ye ndan won ma bio me ko sister Maria good evening you Good evening. But all case free here. Me kasa fi have a cinema me enti o. Me pa cho me person me bisa judges lawyers. Aha, say what the wasam call high court. Na say ye di. Na say asam na ye di no. Anya o de na officer the court appeal court. Ahe na say wuti o court o. Asa na what me the case na court appeal court. I see. Patroni abuche na me ma lawyer ahe na wo so otua. It depends on case no. Say case bia ne senior yebe sesen amount because ye wo cost no ye wo cost of the proceedings no. Inti say wo kwa say bia sika say me but e between ahe kosi ahe. It to me sisa. But e betumi aye bibi to say bia me depend me person me to deny because ebia asem no ye ebia debt recovery asem actually no we bet your percentage of sikana obe wonsa person wonsa kana ai say e kana odi na person court no kwaje ma wa percentage bi wo ma obetua depending on the amount involved and I say bibi kitwe say ebia dime back bi ana say bibi it depends on the nature of the case. Here say o make sure say the obetua bi obeji receipt because e man receipt. It is tampacho see the obetua bi make sure so waji receipt obi emu amfa so yasa kofo bi ne nam court obi kura omunya ma o oti meye no aju sika edi na ma wo committee 9 mpacho good evening enyumere. Yeah, mpacho good evening. Mpacho me enti o question no. Me pacho la ma siasa se me frem ba insa frem bia me question ide me brother na dey ka won na odi store ne koje sikane wo bank busia no di store ne ko na store no ye yesiri me brother ba ko ne ono and I did that so but ono na ni di ni afan say Danidan and brothers in Danidan and brothers no and a bank no I just saw no. We don't know what is going on for the past 6 years ni o ma lock store no.
nti bi ebe se hu say me baba ne pe wan confront e yi nyina ye nya aware ni loan ne ho hwe nti ono pe this akwa ji loan because so confront e wa bra so ne ni pass we die sister ba ni bitimi aje shop nesa pacho ma yentwe ho ma na lawyers me yi ano ma sense emra wo ho pa ya lawyers asem we kro makanda se okoje bosi an hyehyɛ wo ho se se taxi for de omo ye work campaign no nti pacho koso ahwe ye twe ho abasi a no ma beto omo bo wa hwe kwa beto ya beto obona nke bia next week aheda bebie biem ne aka sa asem we se e de ama but o de twen ye nkomra ye meto so mema ma me ka o se wo hwe Adom TV me wo case na friend me vim lady any lawyer for kukudam lawyer Mrs. Nyameche any lawyer kwam no usu mensa yemra yemeto am questions so e ba sisi am abusi avoisa makwa ababio mo questions na na gusu aye gie said e ba lawyer for kukudam wo manya ho abotire ye o ma betena wo benya aboche o ma cheche ni nyina ma me o case na na ye wo live Adom TV so if you are nwuma bia no nkono ekotinu ndu na enya abocha cheche case na ma no bi entumi ensisiu anyasa esisi de ya sebe me kase kwase egbu eya ba mo amu Facebook no me ade amu busebusa antade nyina ayewa na ode maame ayewa osu Oxford Street no so be noble honum unyana na udru ho a ode o se afia atade ni bi so a we dey make pictures ya to Facebook ni ade obehu ki wa po anu se party bi abeko bian Easter bebe ko time solid and producer across vim wom na just one say watch baby na odinam enti yento aso na lawyer wo ka say obi mambusa lawyer Mrs. ona obi say car bi asem wa wi aka me e chesie car na obi say so odifo na odibem odibim there be odifo odifo I don't me confused and he say yaje car no efininsem but oriaye say bia ya fa ne say onyankopon anya adom na nka wonsanka o car na sanka o de ko apart from that say ja no so say wanya who is to say ochina bi obi car si ho a wonsan fa ne nsa den enko kasa aka no nti say ane aye ne say still e was say report ma police na police na ede no court na okoka na nenum asem eche court say bia say ni say nti na eba ne saa ba say bia mbeja ne saa say wanya de odipim odifo I was a running didi you guilty but what you need na aye nipa no koye okay ana okoka so odipim enti ono ayagika na finsem no tumi normal osa normal say ya de asem so kura fa ne sabonkum kire ne krom kwan ho nti ye bedu nu court be ma kwan ama wa be ka adekronti a wo si udi bem ahanto asoma ne ehun se de o kan nyina amfa kwan na afi no ensa wa mi na batola na na amade ye o ka se ye de omo store onua be ma de akwaje bosi ama se ya be lock no eno so e bank no o se ehun na ama case ne ko court na bank na de ni tumi be yes a se bank na de ni tumi be yes a bank ni tumi sa Sao. Only to me so but my family ya ono abeka se me Debi. On say a running business. Enti sa no kra na kokota. Sometimes court need me decide say say a running business ya na ye be appoint you obi your friend receiver manager. Enti eno no ye turn ye ma o shop ho a na ye de begu court na ye de teteka no so. Say be ya we employ nkofo bi a be 6 or 6 ni hwe nipa be 10. Nti bank bia ne ho kwan se obe close obi a shop because there was a time bia enkofu bi o wa de yi car ekoye collateral na omo transfer udin omo ma transfer udin bo omo din enti car na o use ni nya odia enti aso na so be default no omo betima beje because ade na omo din I see yo lawyer Mrs. ba ku bi che say your friend ko police station for no reason omo ko ye omo say 24 hours obi aye complain etiano no mo detain no and so police for won kwan sir omo betumi a detain up to 48 hours up to 48 that's yes 2 days but beyond 48 hours there was so mutumi de no court na yetumi tie nanum asem ono oni pa kun so aya chi na akoso adan bisa no say bisa police for no say bia charges bent na wo de mabaha wo ho kwan say wo be bisa ana omo nso wo so mutumi che say bia say ni obenti ana say asimesi abeka say why ni say nti sa charge we na wa bo charge ni din akere wo say bia defrauding by false pretenses stealing and I say any other thing
murder na say any other thing no wabo acho enu nti na wo ha and another thing is so bill so wo ho nti no so obi aye boni mpo a so wo wa ye bibi na wa jail a beyond 48 hours no de wo be court no e was say we find out to say we find out from the court to say bia ade na wa ye no obetumi ye betumi agya na mana ko bail no so wa ye sese no ho sane nkofo betumi aba be surety ama no betumi akọ abusuafo nim ye bre na de atia ye nti mma ye fancy anum say na fe ye hwe dachi bia ye besan ato aso obi busa sane papa wo pension 8 years ye ntua ne ka yakopon ye adoma next week ye be fa case mma akoma na lawyer senya aboche ayi ni nyina ano de ama lawyer message nyameche ewo ya obeboa me ye case no lawyer kwabna wusu mensa ewo emransem chambers o mienu nya beboa ye from vim lady efia pokua production team units ene mpanifo nyina asamu adam titobia ene adwoye boa Nancy adesendankwa ene cameraman ene mpanifo wa nyina nyakopon hyamu next week nyakopon ye adoma ye beba beto aso de amam tubo mo pe entare hyepe no ayewa ewo su ye beto aso wo ye be hia 18 party bia weekend time mo all them ice one ye be